Ayo. Ketemu lagi, udah malam. Sekarang nih kita lihat keseruannya apa aja di dalam. Yuk, kita rekamin aja. Ayo kita. Eh, mabuk mana? Terus dong. Ketemu. Ayo. Malam nih, udah rame. Datang kemana dari tadi? Tadi ada acara dulu, pasang panggung di rumah. Pantesan. Besok dilanjut lagi besok. Mantap, siap. Besok sampai malam. Sampai malam. Sampai malam. Oke. Anak bapak kemana? Mau nyari tempat mojok, Buat ngapain? Mau pepito, Pepit apa tuh? Pengen pipis tolol. Nyari toiletnya di ujung. Nyari toiletnya di ujung. Kayak begini maksudnya, keburu pipis di celana ini. Bahaya kan nih. Lihat padatnya nih. Antusias warga Jurang Mangu Barat nih. Masya Allah. Acara Lebaran Betawi. Jadi emang acaranya rame banget, Bang, ya? Betul, rame banget ini. Full. Full, padat. Iya, apalagi pas buat malam minggu. Nah, tuh dia. Lihat aja tuh. Siang malam, aduh sayang saya tangis. Nah, jadi malam ini nih kita nih sebenarnya sih bukan bujang juga, kita bertiga nih tuh. Ada Bang Marhandoko dengan Bang siapa, Bang? Bang Andri Pitung. Nah, Bang Andri Pitung. Jadi kita bertiga katanya mau masuk rumah hantu tapi ngeri-ngeri ngeri sih. Takut kuntilanak kayak kecantol. Iya. Kalau pocong mah ya kita ganden wae rame-rame. Kurang depek dan halang dipakai nyatet aksara. Itu aja. Puri-puri itu keraton. Nah, ini kita ceritakan di keraton pundi. Nah, ini kita ceritakan bukan di keraton ya kaca. Tapi ini kita ngumpul santri-santri pada baca Quran kaca. Nah, ini di pesantren Tajul ini disebut sama Kiai Bujang. Nah, ini kedatangan tamu satu satria, satu lagi Pancawa masuk tujuan maklum dengar kata sahur Kiai Bujang. Nah, ini satria sama Pancawa ngaku-ngaku pakai nama Komariah Jabariyah. Maaf, Bapak Lurah Tommy masih ada. Kalau biasa-biasa ini rasa kebugahan. Masa Allah kita Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Siapa? Masalah. Masuk, masuk, yang masuk di sini kau. Aduh, mana lagi perih banget ini rasanya.